Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c bɛ cär kɛ mal ëë lat kɛ gat Kuɔth ɛn ɣöö cäŋ in bɛ luny jɔw bɛ ti diaal bɛ kɛ pa̱a̱r. Ɛ ɣän ɛ ben jiön ɣöö Salva Kiir kɛnɛ nɛy tin kɔn in ca thuɔ̱ɔ̱r lär jɛ tin mɛɛrkɛ jɛ ɛn ɣöö cäŋ ci duɔth ni nɛy da̱ŋ rɛw. Ro̱o̱l Nuäärä ŋot kɛ bikɛ a nɛɛth SPLM. Lakin bɛ la̱r yɛ ɛn thok duëël Nuäärä ɛn ɣöö ni naan ɛ kac mä bo̱o̱r. Kɛ ɣöö kɛn mä guɛyä jɛ ɛn ɣɔl ɛmɛ ɛn mal ɛn dee naŋ Ulaŋ ɛ Laŋ Bo̱o̱th. Kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Weth Ma̱a̱y kɛ dollars. Kɛ kɔn cuɔr a liac in wa ba nyɔk kɛ mi wuɔc kɛ kɛ dollars in nyɔ. Ɛ ɣän ɛ guɛc yɛ jɛ ɛn mal ɛmɔ. Ni ɛn dhɔr in ca lä dɔm ɛ ca dee thäk bɛ luthin. Mal in ba naŋ Bentiu. Ɛ tuut kɛnɛ wäthärä ni ti ɣɔ̱kiɛn ni tɔ gaat Bentiu. Känɛ mëë kua Bentiu kua dee pi̱w mäni ɛn walɛ. Ni buɔ̱ni ti dee wulɛ jiääth nɛ na yiër. Kɛ ɣöö ci riath tëë tɔ riath jiɛɛn cikɛ thuɔ̱ɔ̱. Ka rɛw ka kä ma kɔɔk kɛn nɛ can dee wec yɛ kulɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ni tekɛ kä Jubɛ. Ma ca pa̱r wee yɛ kɛn ɛn ɣöö ni la yuay kɛ jia̱a̱ckiɛn. Ɛ ɣöö te dhɔr mi ca lä Bentiu ŋot ɛ te nɛy da̱ŋ wäl nɛy ri kuɔr ti ŋot tekɛ thi̱n. Cäŋ in bi pɛlɛn Salva Kiir. Ma wee wä thuɔ̱ɔ̱ wä Bentiu a lɔaar. Wanɛ wä wi̱i̱ni ti gööl kɛ ɣöö la dhim banɛ lɛ wä luny jɔw cäŋ in ci Salva Kiir thuɔ̱ɔ̱. Guɛyä kɛ kɛn kɛn thilɛ ram mi bi ruëël kä thilɛ ram mi ba nyɔk kɛ mi nööŋ kɛ Kiir. Ɛ ɣän ɛ wäthärɛ ni Pangak kɛnɛ Lɔw Nuäär. Kui̱ ɛ gua̱a̱n dee mal dee wä la̱t thi̱n. Kä gaat tin kɔn tin tɔ̱ŋ dee mustaqbal in kulɛ ben run dee bɛ lät kä kɛn. Ɛn jɛn in nɛn ɛn ɣöö dhɔr in ca lä Nyirɔl. Ɛ cäŋ ɛ ram mi gɔ̱r kɛ wi̱c ëë tekɛ computer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛn gaat tin kɔn ëë a bo̱o̱t duel gɔ̱rä pan kä yom tia̱a̱n kä ta̱a̱mna. Nä ram kɛl cɛ dɛr jat ti kuɔ̱r cɛ kɛ dem ɛ luäŋ kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣän ɛ guɛc jɛ ci gaat Jɔŋley tin ca rɔ̱diɛn mɛɛr kac yɛn ɣöö bi lät kɛɛl kɛ Salva Kiir. Thilɛ nɛy ti ba bä mat kɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ nëëdan ëë ruac kä Akoba ɛn ɣöö mä wa Lɔw gɔ̱ bakɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Canɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ yio̱w rëë kɔn tëë ci Riɛk Ga̱a̱y cɛ kä kɔw. Na ay ɣöö Akoba kɛ pay ŋuan kɛn tëë kɔn tëë ruac. Cikɛ Lɔw ɛn tëë ruac kɛ nɛy ti ci raan jia̱cdɛ yuac. Ɛn ɣöö ca moc kɛ yio̱w ti la dhim thilɛ ma go̱o̱rä kɛ gɔɔy lɔkä tëëkä dee kɛɛliw. Ɛn kä nɛy rëë kɔn tëë burit Lɔw. Thilɛ ram bikɛ nyɔn naŋ ko̱o̱r kɛ duŋ nɛy ni ɣɔ̱kiɛn. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ni nakɛ kɔn ɛ bäär kä Ithiopia. Ca luny ni gat Bentiu. Ca luny ni gat Nathɛr gat Pangak. Yiër kä Panyindö kɛnɛ Yitäŋ. Ɛ juɔ̱c ëëdan ni ci gua̱ndɔɔŋni kɔn kä Akoba. Mëë ya Akoba naŋ ɛ kɛn ɛ la wec Nuäärä. Ca tɛrɛ ca piëëth kɛɛliw ɛ gaat Nuäärä diaal. Ɛn walɛ mä dee nɛy ti ca moc ni kɛ kɛ yio̱w kɛ jia̱a̱ckiɛn. Dee bɛ la̱t ɛ kɛn ɛn ɣöö mi tëë mi näk Nuäär bakɔ tëk kɛ tëkda. Ɛ ɣän ɛ guɛc yɛ jɛ kɛn yio̱w Riɛk Ga̱a̱y bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Ko̱ŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë kɔn dee jäl kɛɛl kɛ bɛ̈ɛ̈y. Tëë wa Lɔw Nuäär wa kä luɔc jɔw ɛ kɛn. Ni dhɔr in ca lä bäŋ jak ɛ ka̱n ɛn wal. Dee kɛ thok duëël bär. Lakin cu nɛy rɛy nhɔakɛ wei. Nɛy rɛy ŋa̱thkɛ ɣöö Nuäär ëë ca ba̱ny piny kä Bentiu. Ɛ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣän ɛ cäŋ ëëdan. Ka nhɔk kɛn ɛn ɣöö dee kɛ wä a tul ka̱n ɛni. Ka nhɔk kɛn ɛn ɣöö dee kɛ wä jo̱o̱r dee ka gabila tɔ̱diɛn. Cukɛ loc mun ëëdan. Ëë ci Kuoth kɛ päl kɛ mun lɔl. Ɛn walɛ mi tɛk ɛ cam jiɛc da̱ŋ rɛw. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ya tëkdiɛn kui̱c. Ti la̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö mi ca rɔ̱diɛn jiɛ kuän. Ci Lɔw ɛn ŋa̱thkɛ wec Nuäärä kɛɛliw buɔ̱mdɛ mëë ca lat ni ɛ Ŋundɛŋ. Ɛn ɣöö ci ba̱l i̱ gueth ɛ te Lɔwɛ. Ca dee bɛ luɔc kä jiäämni kä na̱k kɛ gaatkɛ ɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛy da̱ŋ ŋuan. Ti thilɛ ma nhɔakɛ kɛn. Nhɔk raan ni tekdɛ ɛn ɣöö la dhim bi wä pa̱ka̱n ɛ kä ŋuan kɛ yiöm kɛl kä thok duëëliɛn. Te raan kɛ yieth buɔɔni da̱ŋ rɛw cɛ wä dɔɔr. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ min ca nhɔɔk kɛn bi Kuoth wec Nuäärä. Mëëdan ëë cu gua̱ndɔɔŋni kɔn thaar bikä kä Lɔw Nuäär. Cuɔ lɛr ɛ kɛn ɛn ɣöö run gua̱a̱th in ba guɛŋ Ŋundɛŋ nääk thi̱n. Bikɛ te thi̱n cä kɛ guɔwni thilɛ ram mi bi rɔ bar kä kɛ. Ɛn walɛ mi ci nɛy ti lɔr ti muŋ ki rimkiɛn nööŋ kɛ kɛ gua̱thni ti gööl. Mi ya bä nhɔɔn ɛ mi̱eth ɛn ni nan in la̱tkɛ ɛ Nyakoŋgo. Ɛn ɣöö lir thuk duëli South Sudan diaal. Ɛn ɣöö ji̱n ma ji̱n ram ma gɔaa ma bi rɔ luäŋ kɛ run. Kui̱ni kɛ nyan Nuäärä kɛ ɣöö la dhim bɛ gaat ku ŋi̱eec. Ɛn ɣöö la dhim ba mi̱eth thöp ɛ kɛn. Ɛ ɣän thuk duëli tin diaal tin ci Kuoth kɛ ca cä kɛ nyiŋ ɣööli. Cɛ kɛ ca cä kɛ yaath. Cɛ kɛ ca ɛn ɣöö kɛn cikɛ thobor. Kä ca ŋäc ɛ kɛn ɛn ɣöö kingdom mi ci ji̱ kɛ mi̱th. Ka̱mɛ pär tet ɛ ɣän ɛ nɛy rin gɔw bia rɔ rial ɛ kä kä Nathɛr. Ɛn ɣöö nɛy da̱ŋ dhieec tin ci duɔth kä Nathɛr cakɛ bi nyɔk kɛ mi mɛɛr kɛ kɛ ɛ lam bo̱o̱th kɛnɛ ɣööth ma̱a̱c kɛ da̱k duup. Köp anɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛk la dhim la loc ɛ guäthdɛ ɛ la thuɔ̱ɔ̱. Banɛ dieet dee mëë cu gua̱n wuri mi cɔal ɛ da̱k duup cuɛ tetdɛ woc mac tööny. Kɛ ɣöö la dhim mi dee kɔn kɔn ni jɛ cɛ luk ran bi lu ëë lɛ ca moc yio̱w. Ɛn walɛ ci da̱k duup gɔɔydɛ mëëdan mëë ca nyoth ni jɛ thok duëël Nuäärä. Ɛn nɛy dee te nhiamdɛ kä thiathɛ ɛn ɣöö derɛ gat mä gɔaa mä run. Di tet gan ti ɣɔ̱kiɛn dee kɛ nyɔɔk ka̱p kä ɣöö la dhim dee ta̱a̱ riɛkdɛ dee lat wi̱i̱ Nuäärä kɛn li̱w. Kɛ ɣöö cɛ wec kä Al Nil cɛ ruac kɛ run da̱ŋ wäl kä walɛ kɛnɛ a ta̱a̱lɛ mi lät ni jɛn thua̱a̱l kä Makal päärkɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö a ta̱a̱lɛ nyuur näärɛ ciëëndɛ cäŋ bɛ jɔkɛ kärɛ ciɛkɛ mi jiöö ɛ näärɛ ni̱n tëëni. Kɛ ɣöö yio̱w rin kɔn lät kɛ kɛ riɛmdɛ. Ɛ ɣän ɛ walɛ a ta̱a̱lɛ Makal li̱nyɛ da̱k duup kɛ ta̱a̱ riɛk. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö bɛy pua̱a̱ny mi camkɛ ɛ cië mani la dhim tɛkɛ kɛ. Kɛ ɣöö mi tɛkɛ cieŋ kä Makal kä lätdɛ la a ta̱a̱lɛ kä ram mi yiëë kua wec diaal cɛ kɛ duɔl ciëëndɛ ti ciëëndɛ ja̱a̱l da̱ŋ wäl. Ɛ ɣän kɛ wec kɛnɛ kɛ banɛ pa̱n a ta̱a̱lɛ tet kä da̱k duɔ̱ɔ̱p bi ciö mi ci Makal käp kɛ run da̱ŋ wäl. Kä la jiäki guäth muathalaat riŋ muathalaat kɛɛl kɛnɛ ram mi ka̱mɛ kuany kä kumɛ. Amäni ɛn in ca moc kɛ wädhipɛ ni diaal bä. Ɛ Salva Kiir mi wä Kuoth ɛ wä nyɔk kɛ moc run ti jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɔ̱ŋ bä la dhim den ɛ jiɛ wi̱c cäärä ɛn ɣöö ta̱a̱rɛ tetdɛ ɛn ɣöö bɛ lim. Kɛ ɣöö gui̱i̱ nyin nɛɛni diaal ɛn ɣöö kɛ nyinkɛ cɛ cär ɛn ɣöö ɛn tëk ɛmɛ tëk gaanku. Mä kä riɛl lɛ rɛ kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mä gɔaa la lunyɛ kä ji̱ kɛ tëk mi jiääk. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath banɛ rɔ liak kɛ wec in cɔal i̱ Nuäär. Wec ëëdan ëë cuɔl lɛ rɛ kä Gatluak Dɛ̈ɛ̈ŋ cuɛ wudhi̱i̱rɛ cuɛ yio̱o̱kɛ cuɛ kɛ päl kɛ 1992. Mëë cɛ liŋ ɛn ɣöö nakɛ Nuääri kä Makal ɛ piöök kuan mɛmɛ wä dhuɔ̱ɔ̱r kä thor ɛ liŋ gath. Cu Gatluak ëë mɛ wäth Gatluak Nyagëë ɛn in ci kɛ̈ɛ̈dɛ cɛ bi thuɔ̱k kä Nathɛr. La dhim banɛ gatgatdɛ banɛ lɛr kä ma gɔaa. Kɛ mëë ca lɛr ɛ Gatluak Dɛ̈ɛ̈ŋ wi̱i̱ Nuäärä kɛɛliw. Ɛn ɣöö cuɛ thi̱c ji̱n i̱ tëë diaal ëë kɔn tëë ya na ga̱a̱ thi̱n ɛ Puɔl Yuɔl kɛnɛ piöök kuan. Cuɛ kä wä töl kɛ ɣöö la dhim tëëkɛ ka̱kɛ madhalaat kä Thudan kä pa̱tdɛ lɔcɛ ɛn ɣöö gat wec kä Nuäär. Mä la dhim ca 30 kɛnɛ män kɛ gaat kɛ ŋuɛ̈tni ca kɛ dee nääth nhiamdɛ. Kä kɛ ɣöö bɛ yio̱w kɔ cä kɛ min canɛ nɛn kä gaat kɔn diaal tin ca nhɔk ni mi̱eth. Bikɛ Gatluak Dɛ̈ɛ̈ŋ mëë mɔ wur pa̱ny. Mëë cäŋ ëëdan ëë ci ji̱ thuɔ̱ɔ̱c yiëë lat ɛn ɣöö la dhim ba nyier ti kur da̱ŋ diɔ̱k ti tekɛ gaat ti kur da̱ŋ dhieec. Cakɛ bi nööŋ a lɛ ni̱i̱l. Cu Gatluak Dɛ̈ɛ̈ŋ ëë wä cuɛ ruac kɛ bi ciir ɛn ɣöö mal ëë nööŋ kɔn la dhim banɛ gaat ti ya dieth ɛ nuɔɔr kä yi thuɔ̱ɔ̱c yiëë ba kä kuënkɛ ɛ rath ɛ jumriɛ. Ca dee lɛt ɛ ram ma̱ny cɔɔk. Ca dee lɛt ɛ ram mi ci wec nhɔk. Ɛn täämɛ nyaa nuäär mëëdan ëë man mɔ nyɔk kä Jubɛ kä Mandaarɛ. Ɛn täämɛ cɛ la nyam mi gɔaa kä Mɛrkɛm mi la dhim bi wec nuäärä bɛ lɛt ɛ kä kɛ gɔɔydɛ kɛɛliw. Kuën man Gatluak Dɛ̈ɛ̈ŋ kä man ëë kɔn cakɔ kɛ nööŋ rol nuäärä kɛ ɣöö la dhim takɔ kɛ wäth mi nhɔw nuäär mi ci mɔ wäth kuan mi nhɔw ni jiaydɛ. Ɛn jɛn ta̱a̱ riɛk in la lɛr kɛ wut thok duëëliɛn. Ɛ ɣän nɛy diaal tin kɔn tin ci lät kɛɛl kɛ Salva Kiir mi wä raan tɛth dup kä kɛ ba yiɛn ni ciökdɛ cä kɛ mi la yɔ̱a̱c kɛ muul mi ci miliar cɛ lär kä ji̱ kä cäŋ in cɛ li̱w la wi̱i̱ go̱o̱r te rëëlɛ mi biɛ bɛ yɔ̱a̱c dɔɔr. Ɛ ɣän ɛ kɛn ca rɔ̱diɛn mëë ta̱a̱ riɛk ma thilɛ ram mi biɛ nhɔk wi̱i̱ nuɔɔrä nɛy ri naath. Bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ni ciaŋ a ma cäŋ kɛɛl wä cok rɔn.